I will tell you right now that if you stop asking why, and if you start saying, thank you, God, all your answers will come to you. All of them. Lisiui laskoja syntis väga haruldase geneetilise haigusega. Teda on tituleeritud maailma kõige koledamaks naiseks. 8-sekundilist videot, kus talle see tiitel omistati, vaadat internetis üle 4 miljoni korra. Tema füüsiline olukord ja inimeste kommentaarid ei ole just parim eeldus omamaks tervet ja positiivset enesehinnangut. Kuid täna on Lisi see, kes paneb üle maailma inimesi mõtlema ja ümber hindama, millel on rajatud nende enesehinnang või millel või kellel me laseme ennast defineerida. I look back now and I think that God gave me the syndrome before I looked at it as a giant flashing sign that said curse. I look now at what God gave me on this billboard and I see a giant bright happy sign that says blessing. Lisi on kirjanik, motivaator, kes jagab Jumala armastust ning räägib aktsepteeritud olemisest. Olles ise üks kolmest inimesest maa peal, kel on see haigus, mis hoiab teda äärmuslikult kõhnana. Lisaks olematule lihasmassile on Lisi ka paremas silmast pime. Arstide hinnang oli üliväikesena sündinud Lisile, et ta ei hakka kunagi roomama ega isegi mõtlema, rääkimata käimisest, rääkimisest või iseseisvalt eluga hakkama saamisest. Lisi vanematel soovitati lapsi rohkem mitte saada. Vaatamata arstide hinnangule arvasid Lisi vanemad, Lisi ise ja Jumal teisiti. Lisi teeb täna kõike seda, mida tal öeldi, et ta ei saa seda tegema, ning tal on 100% terved noorem õde ja vend. Kuna ta keha ei suuda talletada rasva, siis peab Lisi pea iga 20 minuti tagant sööma, et taastada oma energiavarusid. See oleks paljude meie unistus, süüa palju ja mitte juurde võtta. Aga ta peab sööma päevas 5-8000 kalorit. Lisi ütleb, et ta on palunud igal õhtul, et ta võiks hommikul ärgata tavalise tüdrukuna ja ta on vihanud oma välimust. Kuid samas tõdeb ta, et tal poleks tõenäoliselt kunagi avanenud tänaseid võimalusi ja väljakutseid, kui ta oleks olnud nii-öelda tavaline tüdruk. I would never change it because all the opportunities, all the lives I'm being able to touch right now, I don't feel like I'd be able to do that if I didn't look the way I did. Lisi tunnistab, et oma välimusega ning inimeste arvamusega hakkama saamine pole olnud kerge. Kui ta läks kooli, siis oli tal täiesti arusaamatu, miks kõik teda kui koletist vaatavad. Ta ei saanud aru, mis valesti on. Ta ei saanud aru, mis ta valesti on teinud. Tema meelest tuli ta igati tore tüdruk. Kord luges ta ühte kommentaari, kus oli öeldud, et ta teeks inimkonnale suure teene, kui ta paneks endale relva vastu pead ja laseks ennast lihtsalt maha. Lisi tunnistab, et laste reageeringutega õppis ta toime tulema, kuid tõsiselt raske oli tal leppida täiskasvanute kurjade ja pilkavate kommentaaridega. Lisi otsustas, et teda ei defineeri see. Tema enesehinnangu aluseks said tema eesmärgid kordaminekud ja saavutused, mitte teiste arvamus ja solvangud. Lisi küsimus täna aga meile on, mis sind defineerib, mis määrab selle, kes sa oled. Ta tunnistab, et hulk aega oli selleks tema välimus, tema väikesed jalad, tema väikesed käed ja inetu nägu. Ühel hetkel mõistis ta, et ta ei saa lasta teistel inimestel ja teiste arvamusel ennast defineerida. Ta mõistis, et tema elu on tema kätes. Et meie oleme need, kes me oleme autoroolis ja valime, kas me sõidame õiget teed või läheme valet teed pidi. What defines you? Who are you? Is it where you come from? Is it your background? Is it your friends? What is it? What defines who you are as a person? It's taken me a very long time to figure out what defines me. Am I gonna let the people who call me a monster define me? Am I gonna let the people who said kill it with fire define me? No. I'm gonna let my goals and my success and my accomplishments be the things that define me, not my outer appearance, not the fact that I'm visually impaired.
Not the fact that I have this syndrome that nobody knows what it is. Ta otsustas, et ta võtab kõik narrimised ja solvangud ja pöörab need tagurpidi ning kasutab neid redelina oma eesmärkide saavutamisel. Tell me those negative things, I'm going to turn them around and I'm going to use them as a ladder to climb up to my goals. That's what I did. Lisi unistas saada motiveerijaks kõnelejaks. Ta igatses kirjutada raamatut, ta igatses lõpetada keskkooli, omada perekonda ja karjääri. 9 aastat hiljem võib ta öelda, et peaaegu see kõik on tal täna olemas. Meie valik on, kas me valime olla õnnetud või otsustama olla õnnelikud, ütleb Lisi Velasquez. Kas me laseme defineerida ennast nendel, kes ütlevad, et me oleme koletised või soovitavad meid ennast tappa? Lisi kasvas üles katoliiklikus perekonnas ja nii ta valis oma elu sihiks järgida Jeesust Kristust. Ta tunnistab, et ta on täna see, kes ta on tänu oma usule ja tänu oma vanematele. Lisil on aastas ligi 200 loengut või seminari, ta osaleb teleshowdes ning on kirjutanud tänaseks 3 raamatut. Üks nendest kannab nime Ole ilus, ole sina ise. Minu elu aluseks on see, et olles üksi ma tean, et ma võin minna Jumale ette palvetada ning ta on alati minu jaoks olemas, ütleb Lisi Velasquez. Kui sa tunned oma pimedatel aegadel, et miski ei lähe mitte kuidagi paremaks, siis uskudes ja edasi püüeldes võid sa saavutada mida iganes. Lisi sõnum on, jää ise endaks. Ta ütleb, kui mina olen jõudnud sinna, kus ma olen, siis suudab seda igaüks. I'm very proud of her. Because I didn't think she would do any of this stuff. They told me not to expect anything. And she's doing everything. If I could live my life the way I do now, you can too, no matter what.